Indlu enkulu, indlu yezizathu, indlu yalapha ekhaya, kukho izinto ezifihlwe kuyo. Inamacala amabini, icala loomama, icala lootata. Yona xa uyijongile wena ungathi ngu-multi-purpose. Kodwa phulaphula, kweli cala loomama kuhlala ntoni? Phezulu phaya zimpondo zenkomo neebhokhwe ezixelayo uba bangaphi abantwana asebebingelelwe kulo mzi. Iingaba zabantwana balapha zifihlwe kweli cala loomama apha imvelo ikhona. Izingcobo zabantwana kwabazalwa benezingcobo zikwafihlwe kwalapho. Izisukulo zalapha ekhaya zinendawo yazo phezu komnyango. Uyawubona amacangca weenyosi, uyawubona uluthi lokuphehla isilawu, uyawubona amahlamvu okulanda imimoya, uyawubona izisukulo, imikhaka yeendlovu namathambo wamahlengisi.